Оттон Сунтаарга бу маннык үлэни культура салалтата бастакынан өрө тутар. Ол туһунан Мария Кобельянова сырдатар. Бытыыкка арааһа, ас хаҕа, тобоҕо, кырыыҥка, бу барыта дьон сылдьан сынньанан, аһаан-сиэн барбытын туоһулуур сүөргү быһыыта. Кистэл буолбатах, саас ханнык баҕара нэһилиэк иһинэн-таһынан кистэнэн сыппыт кирэ-хоҕо тахсар кэмэ. Сунтаар улууһун культуратын салалтата уруккуттан анаммыт күн көрсөр түһүлгэтин ыраастаан баран, аны бэйэлэрин баҕаларынан Быйака аттыгар дьон сөбүлээн сынньанар сирин хомуйан чөкөттүлэр. Культура салалтата инициатива ылан бу быйыл прилегающая территориянан эрэ муҥурдаммаккабыт харыстаан, ытыктаан айылҕабытын чөкөтөөрү манна бу элбэх киһи тохтоон походтаан ааһар сирэ, онон бу походтуур сири чөкөтө сылдьабыт. Культура үлэһиттэрэ мас олордуу акциятын эмиэ бастакытынан ылынан үлэлээбиттэрэ үтүө холобур. Культура эйгэтигэр үлэлиир эр хоһууттар бу курдук күүстээх үлэннэн Доҕордоһуу скверигэр сүрбэччэ маһы үөрэ-көтө олортулар. Биһиэхэ бу Сунтаар улууһугар мас олордооһуна диэн акция буола турар. Ол чэрчитинэн биир бу Сунтаар улууһун культура эрэ дьонун үлэһиттэрэ бу ыһыахтыыр паркабытын киэргэтэ мас олордо тахсан үлэлии сылдьабыт. Бу курдук культура дьоно айылҕабытыгар культурнайдык сынньаныахха, сиэрдээхтик быһыыланыахха, айылҕаны харыстаан, араҥаччылаан иккис тыынныахха диэн бүтүн дойду дьонун ыҥырар. Мария Кобельянова, Вячеслав Алексеев, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.